What's up guys? Dan sore hari ini nampaknya spot kita tidak terlalu bagus. Kita ada di mana kadang? Arter Batunangan Sidodadi. Dan air terjunnya ada di belakang sana. Tapi sayang airnya nggak terlalu keras. Jadi sore ini kita mau balik ke puncak Sidodadi. Oke guys, dan what's up? Dan ini base yang kita tapi udah dibongkar. Ini peralatan, air sama apa ya, tenda, tapi udah di packing, mau balik. Oke, sip.